wa sensemo ya Ebenezer kutoka iga asensemo ya Embassy ime ya Nyakoe ward ime ya constituency ya Kitutu Chache South county ya Kisii omuroveri bwe sabali yo bonchorero iga imbwatege chika ya kwere kibona egasi ya mjengo nigegendrete nsembe na ndake nsemeye mono emwe kaira sokorosia makarabati na mangisa nsembe bna turachikoba tokorora batebye sabali ya bwenki bachoreta makarabati tobasi gastinki sana ime ya mjengo batebye mange ninde no mochaki bebi asalebi atebye mange goroye sabali yabo onaba nte bintu bunege chike kegambwate na buna bege rero kese bana rero goikaiga aigane segeta seni kiandizi TV yo muroveri bwe sabali yo bonchori tobe amwe gochakira bonege mpaka mweli tosanga mange kroa iga senseme ya Embassy nako magaro cheka sia gendreta iga rero iga chodo bwate nyinga rero sininkeke rero choda chira netensaka nimbia chire oko mate bono kornanja aka abantu bakonya gotema bakonya okay kadana iga chike iga state nena iganda ke wono ni maite no bwate sabali entambe gendreta rero iga sine nyingiri tanga ni pia letali ya oningo na nkoro nsemo kelio ruete na gukinera iga samarieta ngoro Sebastian Nyakwara omoke yakinyerire manya kanita mono no rangi ase biasara ebiane biko Sabas Broking Center igo nkinete ase kenyoro kya Nyangweta Nyakoe location iranda sub location ase bwate Nyangweta ya Nyakoe okay bwate Nyangweta ne village na bwate Nyangweta forest okay Nyangweta ya Nyakoe okay location county ne ya Kisii no nkinete ase kenyoreke ande no ngokore biasara aiganka kana gikoko kinanda ke nkwa bwato bwogo bwokorosia binte bigose ndio ne karenga ligeje zyo korosia makarabati igoro sabari entambe kyagara igo narikire nare okore gasine company group Shamji na chagitega ati egas 1995 na ngete gas gokora ari Shamji gesonso kerana ari ngorro na begitwekero gongana nkabune manager lakini na kabere irobisi mone kyara na birengera byane byarenga so kore gasiana ya magoko Shamji inki mwale koro wasuse inki mwale kwenana Shamji go na renga se supply lakini bone kere bangete koro chipara baknya koro sindu bikoro suna moldings cha makarabati bale koro sindu biko bichirodi caps che chipara nkawa taka koire birengera byane mono gochore rine ndikumanyanga kebinde bikoro sigwa igo bone byasare bino na biruse tikuru ganda kino somereta mangana construction go se bwire no bomanyo bwe somenti amo biro bini bona agite na tabe wisdom yenya sawo nyereta te kyare bya itogote bya itoko ase birengereke nanga itoko birora mbya renga ase birengerere byane mwanjo bali ate na tianda kega se yokorosia gase ya mjengo korosia bintu bune biga ne bintanya liteguwe sobe zikise michia bene kurwa sinya sai kwene kibuna nake birengeri byoko chake bya astra bya hivi kanyarago so andake bora alise kwalikire inki utaisanege tena kiweka kyale ko moyo kirenga kimurenga kyayemo ninche nchake bya astra byane aso gukora se gasi elitware gukora gasi yoburi kunigere nkong yare kobe nyinge nare gukora gasi bakachinza chiaera tinkonyora chinza chinyinge nkobera ne family yana ekere bona yake gasi elia machiko banganja ake ekagera nkaigure birengereryo kagenda sawa manyake nkagenda alika blog no bare korosia nkara ali kurwororo bakangere nande bintu bindi ntamanyete kerna nyora nkaira na gojaga 2014 ngarotika nchake biasara byane mate kwangire sibiti sana ega sio kolete 1995 2014 naliweza ite gona ruete ga sinanye tikite ko kolega si 2013 na rueta se Shamji yenga tora wone birengere byane igona ena tikite ga singa mawataka ko biasara nimete kan no manyi washite kolege nsemo ya kaplong kutake biasara byao ibintu ne binge bigane iri bwente buya adjust yonyi buyikirani yandake go adjust utake biasara byao kana na kwende nsemo ya kaplong komento ingene nani kilio koleta kwa adjustment ne ringa asega se ya molding igeta keri kwali geli kirege ndo kero kwata kiro kolege ndeke ni gota ko ire birengelo gochime omanyanga kigende kero osiri no bakongu bogo ta gwato kamano mbiringa kero ta konyolege ndeke kero osiri gikori gende kero osiri ndeke akala molding ne mold ya koro osiri ndeke kwa tata koro so goire birengelo lie bingi bocha se binde bi kera molding ni gere bi bwate binte bingi iko kirege ndo mnage konya gocha utakerwa kamanyanga kiyacha kegani nande ngakiya koro osigwa egere abantu nali bakonya kogenda ndechinga kimna chikogenda nimeteni bega nairi gochaka iga nayo no manyayo maite binga igore ayandake eni boyaga nairi go isane kichibesa chega nairi ingikerio korete kwani kibono wati besa chisa ine orachake biasara biasara bimbi bwata challenges yo chake capital because sekero ja ko chi molding ngi gotoka gusia yo kwenda baka Nairobi ekero kwando wechi ko wole molding ya mo is very expensive ikare molding ya mo ikara wa 3 ke na bako nyonera singi 25 30
bono buna kero gochi gochaka naro goikonya ari kwebeka nange lakini ndendere kero gochakera bibere bitatu gera abantu batakora kulingana nomuno otageti igombi bwati bakongumone ko soko na capital yo ko chi molding ebine na bakonyora rais bato ndake se biashara ebi wekabwebeka nge ndio chaka biashara binda bionse bono no tora ige se biashara bia tubeke biashara bia wene kikwebeke tange bono wise kwegwana ikono gochako ukoriye capital nero na digite na twarte birengerari ngariye capital yo koriye chi mold echi ikagaranga manya gochaka kyarto gochako tabwa chi mold ameta bankere kiraba koriye capital ngo tine kapare savings chiavo waseba onie bintu yabo gosega silivara gukora bakorete savings chiavo ayanda kaikwa ruseti energy yo gochaka bo energy savings yana nero na tumegete savings na ro save na yarta kana ruete kurwa sega 2013 ngatwa 2014 okobana wat savings ya isaini ala gochakire biashara ebi abona gwetira matemo ya capital toje bana se human person so konyora abantu bagokonyega asiye aina kerengirio batikiro nabona koreta abantu abamo tuchakega ase yana ki esabali irete yo kuriya abantu bana bogochakega ase okobe biashara ebi arenge bigeni gagusi mbia ngete gase ngongwenda baka kablog kana nkaiwa fanikasi babere pale ngabasigisi kagera bagacha baka ekere bacha baka bakangya korosia no manyi buri bwa namanyete ekere na ro korosi bare nkangya coin fall wa bantu bekenyoro erinde bakoreke erinde bamanyanga kebinte bikorosi kurwa wekera ba muri abakorete gasimba chiete asebona abantu banka abakorega nabainga bano kabasobi nkabasomi bono kurwa bunga kibakore binte nemetri wate biashara korokori gemuntu okonyega sana ngurigirire ibinte binge sana ligochake biashara ndake onarete gase namaitenga sikiega neiri egasie namorete umanyobo nabo bwate ayanda kinkeri kikwaro chete mbuya ese meyokorosia makarabati aya nya abantu banka igabarange ndika gutubeka abantu barale mbiya mone kyagera umuntu urwetare iga nkometari samukozi kero umuntu uri ware wikanyora sakobera umuntu uri ware wikanyora chibesa kwira sobo so umuntu yoru angana nkogera na elindo kirietie egasi asenka ikagera ngarusi barekera abamanya bari bakairana abana bagasine okora nani mbwato muboko rokya abantu abange bamanye kere gendeke gitakirekera umuntu akimanye ekere ni biashara byo guchakira nimete wate biranda gikera uchake biashara ebi moldings njara utoka nyinga sorongorwa gusi wikale kwa ndabaka sense moya Nairobi konyara ko chikera bana kindio ingiora kwa nregore market ya service ko chaka makara bacha gusi aiga na kie market ya lengo go chaka bono market ya competition na bali bande baro kurega sibune market yaga igagusi ekere tu achagete kera binde mbia renge binge mbia biare gokora because tu arokorosia makarabati kuno monta akora ndo kubekere order lakini for now na berenga challenges nero kera abantu abange bachire kobekwara bande bari bagocha bambori omanyi na baba kefundi bachi kobeka na ike kwartu atwarira abantu abange tokonya ne kere gasiyeye tutakeirwe gineri igobono asobone gase gusia ntubwata abantu abange bayigwire lakini bayigwire abange kurwase koboko kwane nkobanko basemya na naba abamanyi bagikorosi ibintebi asebona muna toko kwana iga okoba corona ya machuku kuna abantu abange biashara mbira netense ndo chiko kwana ramange igoro ya challenges na ega sien kongo sobo konguye gasie kulende bono likwale go chaka kwanyorere capital olera abantu bogo chaka ndo bana aso go chaka bona asanye ne location ngere kwa kule Rigisi county andake ngikwa choreta enseme ya embassy nanka yo chakirete ege tukiagarete ngachorera Kisi county aiga na rekobeke distance yo gocha nditanga nkirietie gasinka na kikiagarete ngachakira aiga na kabiri na aronga tikuriye linkaranga aiga sto karabinde mbiyoga kena kana kubirige bakasoti alika blog wona kerna ngerta korose aiga kaba distance ngang na kiagarete ngachakiranga egere nkirietie gasinyomba nenje ntware distance na dete ngana beranga ne family ane ntoke kindangenga nimetaba ngibara bakore team ya Ndizi TV chisabune chigarabda abwate benga libina litkuri moncha ke biashara gusekonya kurire kainda cha ke biashara lakini kyo nalego senyo muntu kureti boniga karata ite kuriya sabu cha ke biashara nkiya kurigereri amayo cha ke biashara bo kurire kamerere bono agento ndate byo muntu to cha ke biashara binde byo spirit angani wekora soko rusie bintu byao biko bange igente getangani igento kende ya kabere wekora rese binde biko nyakobogoreka ikagere pare kero ko kabona tutumegete pare yeito embura ne tu na bega ali kora na bega ali go chebo godi binde bitoko ando chikorosi mate lisabu ekiagera mbiko nyakorokana wekori asa abantu bagwete para abantu bagwete abange rura nyale konyora chikastoma chiweta baro rekera ekero go chakobeka go chaka watu bataisi bintu bya weka abantu bagwete asayu elindi nali abantu baraza kumankoni oli bintu kete kuna bona ko pare na yakwa bintu bya manyakana asata ate unabo sema bya kone taranda somo timoko kiganda ke bono ande kone regore ya materials chigane iria sega sibune yayiga inki na kikega ne iria sega sekara ditugo cha watu kama materials injiri chikyo gotumeka ono asega ase ya molding tata bintu binge ngente ketanga nita ketomo changa eta tomo chango kurusi kwa samache ime
omakonyora ekogoto aggregate 38 asa bande bakonyeruka quarter arafu kwanyora ne cement egere kere binde byo ngokorosia osokoreta poor quality igekogera likarabatiro ri ndibwati mangana ndi gori gwate konyo kwabeke gento kerekebe ugo ikogore binde bire standard yengiya na biranya kuruserie mold yengiya Manje betende kwemanyia mange na omochaki bokorosi kwa makara batia igaso orogongo rwagu siense meya embaso tebya mante binte binge bunanyarite ko chaka emechandelia kunyara gwetera bunanyarite kwegendere gwetera bosemi bwaye otebiri bunachakire bunanyarite kwegendere lina challenge tire sebya sera chikoba gotebi asense moya kabere korende bona materials whatever chino korusiro chino korusi cement kerukuri ya soko rusiri goli nkainda anyore na ndeteru kayota kwa rusi ebite binanka yokorigereri keroko gore bindaro materials kiao iga obokonguto bwate materials chigotoka omochangoro konyoto kurukindu kaiga ngange aso obokonguto bwate ne kogotere kurusotiki nere bwate standard yokorosia makarabati so ekogoto nere bwate challenge lakini ntu anyora moindi onde mata iga asaba koruka nyako abu ogotoretere kogote standard litagete lakini ekogotero nere tubwate challenge ige kurusotiki nere tugutumekaga Igo ikonyore kogoterire standard etakeire ngomanje moliranda ikanyo ko wate ko gote se go wati simiti no nyaye gwetere byasara bya Sebastian abotara magamba kense mwa embassy yange na Ebeneza ocho mote yande kigura nyale ko supply ra byasara bigendere na nyale kuwe konya na kwegendere mwancho molire tetoranda se omotimo komoke go mumurobiri bwe sabali yo boncho linyurabona aboto buli ko boli kwa go cyase Sebastian negase ya makara bati na itubuna Ndizi TV twena kibona konyo rili chibu go selie livoli yawo nyurabuna sema ya Facebook na bagoto nyurabuna Ndizi TV news sema ya YouTube Ndizi TV ni usemero belivune yeiga abakwa ndensema ya Facebook ensema ya YouTube onyali konyelichinga kichinde no nyata kera muro byona lireko na honyala konyoligeri na nime ya Ndizi TV ni usanda somo timokomokego tukoirana ntondere kwemanyia mankoro iga ensema ya embassy Ndizi TV ubwansu bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bwomogusi Omanche moliro nyambo de ko bwata na itimi amoro bwe savali yo bonche to woche ya masemo korwa sense ya Embassy angene nyomba ya Ebeneza sikwende ko manyia mange igoro bonche bo korosia makala batire bintu bya mjengo to ko manyia mange no mocha kibe bya sarevi omanya kaine buna Sebastian tabia manga sense menta ngenda ka sense ya kabere ngote buna mwanyali ko kina se bya sarevi na korosia binte bi korende kanu na makara bati bito kina ndebinda makorosia nseme binde bito korosia bire binge to bwate bintu biko ko chi concrete post choko gita chimbago ngoro store ebintu bibiko bekurugoro chikoro kwa chimuni tops binge metuga y'abantu tobwataria tobwate ebintu bikoro ku chilufa blocks ngiri chikobe kwase chidirisha ngoro store chi road cap chikoro kwase chipara ngoro store chi road channels chikobe kuna jiro cha chipara ngoro store chi spindles n'abantu bibiko binga amagoro bikoro kwase byabe kwase balcony chinyomba ngoro store chi beefing slabs chikobe kunse ko eta se nyomba gisona gweta taso gutara ibine bintu tokorosia iga asa bono twikira sokaze ne korosia ndakere mate kare mwacha gete to mwacha gete mono na makara banyara renge kere ngi kiaba korete inu koja kumento manyimire gasima ko kolinde mukore binte binge mono o manyobo niko bogocha kulingana demand y'abantu montare gochota abantu gete korosia block to bone block utagete twaliye mold ye block twanya komorose kera molding ye kere gocha bono konyo akiro monta wate birengere byae na molding ni gere nene ne bintu bire ebinge bitakira as molding aso bwagaji biko bono mu monta ari gocha gocha batagete birengere yamakara tukanaramba batagete ko gita batagete chi concrete poles tukanda tukore chi mold tukachaga koros
binde byonse na demand cy'abantu cyagarete ko nyago cyakoreta ngora paka wanu bikira na stoikira manje bari Sebastian no tevega nteke manda ke lyo wate biashara kwa nyarwe ko chaka ni mate yo chake biashara no wate kirenge kirene kiro chake te biashara bya yo to chake tinga kolende wa chake tinga kwa nyolire oko ni obosi kolende bantu babwatinge ni bakuchikoliero obosi obo sabaje koliero obo kubo obosi obo babekire chinyane kwaletire chinyane ni bate bagani chinyanya baletire chinyanya ire nchira ko yara kwagende lime biashara byao to tere kanga likiria kemo yo kilio bwate onye konyore kirenge likiya kabiro nyare komenta se biashara byao kinyara ko kementa no nyare ko kina bura Sebastian nawe tebikorwa igasi sense mo ya embassy kwanda kemete mukoro sine binge sana kolende rachika soma chiviga netina kishikishikana na kubaikera bono ase chika soma kerachi kitokanyito bana kibada gotoikera bate ko bate teite wate bire bate tabana kegole na kyagonyara kubaikera igago chana bakwa kase namba ya itonto nkwana na tole sign post into bwataria enamba yane ningena neta abantu abange kerma na ngeta abantu abange bari kuira most contractors babwate namba yane sabas kera na beto mutanga ni gusina abati getenga chaka abantu abange kera barabwata ubwagachi nkongakira bare sibata gendo gete batagete mpaka abande mbare bagwete batamaiti gendo batagete baika bangeresera na makoro sina batagete metanda kido cha biashara kana yuko bomo cha biashara biga gete kana ndaba ko kunaye ko rwese biashara byao bakugani ibintu bimwe ko rwese ulanda ingendo kikeri wesa ne kichikasi mabata kerenga kia bange ustogo siri bali uchagete na barabo bono igento kwera wesa na ke customer butamene rero mukubuo ekere customer yachire na boko norore tire gento kwaro seti mipigi yachiri yasarekire kotaka gotake customer yachira ne gocha igoko matiare tegente kyo manyanka yasarekerete na ndo mwegente ngao elinda isanike birenge yamni akorete na tagete na yakwera bange bakondige kyare bintongorosi birobyo ne bintebia lakini akorosire gento gisago twa magoso gyateke igo kwera na gochana na akora na kweke ngao without no cost na yakwera bange bamanyite kyare bintongorosi ne bintu bire ebiya bire standard andaki ya bintu bya bire standard bra kwenda gote bikolenda na kikifira kwa ndego ya amagoli ya bintu bya kunyara korosi magoli ari kunyara kunyabeka ingikora kubeka ligoli rise kerege tukere kunyara korosi keregente ke kubwata kalitanga na materials chatumekaso na lepeli yatumeka gocho yagara ligoli ya manyagote bamwe bintu yebige ninko gutwara bire ngo twabire challenges yo chikonyore price lakini mone to gwaka materials litanga na bora basakoni asasara ekera kwake oni wake manyire litanga ni liwecha kumanyanga chipesa nire ngacho kora chigo cha komenta onyo kwa ma komenta igo mostly igota kere korosia igota kere korosi ligoli according na materials gwakora kwatumekoro nimetanda ke ibinka itinda bibyo gukora ase kubeka ligoli rie bintu byo konyara korosi rore tore sama tuko yekerero kijira kingi cha market chenere gocha enchi chicho gutumeka goikera customer server gia gose kwoni ibintu byo bwate marketing yane mono igo nkobeka Facebook aliya kugera abantu abange banyora as Facebook okonyora siri tari Sebastian na limbege Sebastian omoke as Facebook mostly no nkonyora abantu bande bagocha na abande igo nkobanyora turu ko bayepara yagera banyora na abande mbali nakorete gasi yakugera bako market yagera abantu bakora pamanya abange Yomo njibuli onyo kubwate simibune ya igambo atenda po sense mo ya Facebook begi Sebastian Omoke na bako arada kechibita chebinte bako nyara korosi ya iga abuko sabe oda ya ko soboli ko boli kwa igo yobo manyugwe bya sale biga eno nyare ko bigendere libona ndake limaje watole customers konyero kwa marketing yose chinchira au ko ko rabangana aleba kero kunyara kero kwa taite bya sale bina wekera boniga na kiaba kuli meno baba banyale kukina se namba na nkelikerete rabuko kina ase namba kerna chagete na twate na gote byanga na rusiti abantu isiko bagacha gukora gasia lakini bona senka abantu abange na oro kinande batwari ubumanyi yagere batwaro obwegenu igoro yo gwakana egento keria kerto korosia bona kerto ngero cha gwakana igoto gwakana egento kiri na rosia igo abantu abange kere bachiri gakorosia ibintu ebinge egera nyore ibintu bigokora ebintu biri akora nabyo kumwakana litukeri nagia kwera aba muri abange beruete batagokora ekera mna korosia kumwakana ngotwara romoyo nane nkumanyari gore yegende kinera mambiera asokonyora chinguru achigokora atiguchaka okarosi Nometeria monta bataba koria meranga kende ngakina raba koria meranga konyara gukora bako disappoint ose ukugani gwa customers oganetie surprise tukogete banyara kobo morata gwikira ndigo banyara go disappoint ingikiryo gukora kwene kibuna ndake mbali kugo disappoint gwikira ndibali gasibune ganire bono onye gotaita bakori ritangania gasingi ababaya gwikari tangania igote tagutwara kerengera likibe ekero monta igotire tagutwara kerengera likibe go chenjeria simiti go soko koruseri bindo bya nyare koira egento kende gya kabere wiko mondo yanyore besengia ekogere cyo sustain ndati gutwara birengera libyo gukora byo gusaria simiti go gusaria e customer biko kero monta igotete na ndo mwete besengia gwikata ko ndibya sale bine byaye
Ndabona baje batera ntwara aratiga toragire gadake segasi nonye kobwata abantu bali babwate gasi ali kwa bakunikende banyara kwana kibana mba igotete babwato bonga segasi yose babwate peace of mind asegasi bakonyara kwa kwana kibuna gasi konyara korera korenda ndake tote banyane kibune byasali bibate savari oboncholi ne savari entambe wikira boni go chakete na babere boni ga bakoli bere bone ngobwate wikira boni ga bone ga gombwata bakoli emirimo 8 Wamentire sita bandi. Okay. Kiwe kone kete kiana ke biasara kone kibuna byanyarire gukina senchire ya mugo seyende. Ona ni maitanda ke se biasara byonyarire te gutwara sense mege iga. Chi customer from da ke biasara onye ne bitabu onda wat supply chingo kya se school. I supply constant customers bao mbaravi bali mono bali target audience ya mono mbaravi. Mono etokonyora ekero mate biasara bieto gokorosi once mwakora na nere because nyobwa gache bako balimu. Onyo muntu ira likara batiga kwenda abeke njire na yeme yakora agutumika. Iko tokonyora new customers every days. Ebintu mbiro bono konyora tokorosi bine biechi para na byokonyora tokonyora chi contractors banyora bagotwa. Ebintu bina chi blocks. Kiskuru ngo to support tira omna kadno nerengete contract yokorosi karamba bwate omo saptegire ba somigoro yo borosi chinyomba mosi na bakonge order na barose. Nemara mbwate customer constant as a school. Abange bakorera mangana mangi uru mangana konyogore tenda gutanyore tenda abonchira abange bara bakureti boniga ingira batebi igoro ya ko ikisane kyose wikirani konyore tenda inkiri mwanto tuari rindo wisane kyuri owaigwe tenda koi kare tuachagete gasieye nkuri gitwarenge kitenda se county lakini bono kero umuntu maite nigo twabeira abange bono gutaka gukikonyore tenda litangani ebintu mbire bigutakirwe binge onya gutakira litangani wikora ebiasara bya registered nebintu binembire bagusaba clearance egere kwa makora ndo sindu bya bire standard gere wikabiche birigere ligubiya birorenga mbibwene tubyo okore gas umako egwetenda igobona sabona aro to nanje tingege tingamine tikokora sitenda igongamine ta client chan Uno basemi wa yese Sebastian iganda kwenye kubate biashara. Tya batora na kwa register biashara hivyo, ayo kupori ndina ndaje konyore tenda ya. Ende kiona machigalia kana ndio konyore tenda. Ibinte ombi bwate standard yengi ya mbire registered no bwata masakara aranyare ko konyore ko enderelie biashara hivyo. Nanda kitu chikukolera SMA tu abwate naye. Biashara ngo konya bire osembiri ko konya kibya ko konyira ibuna Sebastian. Asinche biashara bingo tebambi ya mono sana. Ngwa kirenya sambi ya mono soko ngebirengerelie hivyo. Asinche biashara hivi na akorire bingita nondire kera narikire kyare biasara byane byagerira abana bane bonse ne school bari byagerira abana bane nkoragira bari nyumba na nene moyo nake byagerira buguma bwana bugasane okora ego ese biasara bya makara batitingo tembi bwata asara ne biasara bibire bya kulingana kero kubwate okorosi bintu bire bya tikasoma obwate ane nabo utakorosi bintu ibi na no bikokoretera asara kulingana mnokorete nakwarosi bintu byao asinje byangikiriya rande no tine biasara bya ekiara onye bibwate challenges cyo gusarika lakini rende biri ko koira nyanse uratebe ngano nyare ko bitika asinje byaso ira sa manyinga ime amo nabatebe nga ibirenge liko byatete nguzi do munya sa ongete nga nabwate umanyi bwo gukora naye ko rambia njete ibine byasare bya na akero ko lebinde bya to kunyara ko twaranga no twara asara tingo bate byara opasa mibwa ko cya somo dutete ko cya kevya sara tinsa bune chiga ko so dutete ko endelee byasara byaye mbiri bi okurire kamerere ase ndakwanira asaba ligereria baminto inare ko batebya ebyasara byao bweri getebire bya na mono ekero konyoro kokore byasara bunebi nkonyoro chi opportunity chinyinge kyara abantu bakore byasara ebi nabo konyoro kumanya nabantu abange utakagerete iko nawe tukosaba abantu baminto ase byasara ebya molding esibyo korose makarabati niko bire bwate chi opportunity chinyinge nonyo konyora amabaka yo kuliko mwane kero konyamo gwazo shiti nabantu abanene nabo konyara gokonywa kulingana ne byasara ebi iko nawe tukosaba onye gutayeto gotaka byasara ebi nabo kondra togambe na bongo konya abantu nakonyire nabange ikere byasara tokonya kwegimeri tonyare kubwaterana ikera bono che miaka yetu na intungonya gokere tonyore generation yenge okora akogendere kere byasara bwaga cyo mbwanya kwera Sebastian buno baseme bekone tutara akora kurese me ya embassy amarora wasama tukagoche se byasara ebi narali amarora na se byasara bunebi mbitageteri itanga na ndo to improvise ibintu binde kyare bintu mbiroro tugasaine korosi tware korosi ririkare chi molding ne binde mbigasaine gochi yeke go tugosoa se byasara na ta kwa na ngenda Nairobi aria ngenda asinali ba korosi aria chi mold chingao chinya ikera kirege ndo ko tene chinga kichingao woni go no bwaga tinga go chenchi buri eta kerekere ngai kwanya goikange kwa manyanga ninki yata keiro asebo ngaki yabono elindo nyare gokora kunyare gutwara nabone ganta ketengena na ndenjengira na make naranyoro bose mibonda se bintu bine mbirete konyara nyare komanya elinde nyare ko kwemuke byasare bigoro
Emete ntoko sie komo ndio safari yo boncho ntara kwa chinga kiuru ngana ya yo mweli elire ntara kuboli boli ngana ya yo mweli nere ase ngana ya ne yo mweli ndatayo mbia mono ndi TV asogocha na sogocha kombeka sembeo linda abantu bento bandore na ande bamanya ngoro kurukunera Sebastian na rulio morose makarabati kurwali embassy ena algo chuko saba abantu baminto gatobe tokubwaterana na ande tonge akorosie nchera yo korosie biasara gose yo kuigora egasi ya ibiek self employment nere ntukimana sana sebono iga wetani guchiko somio mwana erinda chiko koraki achikoli ko nanja abana bande bonsipi ngosoma bare lakini kera ba chirichirusa nko batebi ninjwo munyare korore egasi ekera Kenya yabona gwikoriye njera ngakyo konyore besa yao utara chikonyore ya serikali igo nawe tukosaba abantu baminto kitu anyorira opportunity yo gukora biasara binde byonse bibwatira ande manya ine regasi ona Nairobi sia unyare kubisika mbia mono na all the best so to achinga kina ya iga kwa to severia mange wasemiria bange bali batete ko rwatege taseni kia Ndizi TV no mancho moligili ayuna ara mange to nyere kwe manyi kurwa iga sense ya embassy oborosi wa makalavati ne bintebirie binge bikorosi gwensemeye na anda kanyo koganetiri karavati na wonyara kolike SMS so tevi oche nseme ya embassy nyare ko ikere ndo nyare ko sire biasara bune bikonyara go chaka nonye ko gwate biasara iskali to likere SMS uteri na mbere wa access screen tevi nkayore to gotare biasara viao na ito nyare ko tevi abangi gore sabali yo boncholi ndo nyare kwegenderi na bange banyare kwegenderi wetera somo kio ne biasara bikonyara to go chaka omwanchi muri abuno to ikero moyali bomorobeli we sabali yo boncholi e weekend chinsa bune chigali tukobune liga ndomera na iga somorobeli we sabali yo boncholi buna botambere tanende mo Steven egeta seni Ndizi TV aiga no bwansi bo mogusiye Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore